Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Boi taki fu a moni fu a kondre fa a didon nanga dati, dan a switi tu fu si krinkrin fa trutru a tori disi de. Dati meki presidenti Chandrikapersad Santokhi go fisiti na Mama Banyi fu Sranan. Disi psa a tapu fo den wroko di didon now baka, èn presidenti de tyari en waka ini a presi si, luku, yere ala sani fa a tori didon nanga fa den abi a denki fu seti a Mama Banyi kon meki a kon moro tranga. Fu namku na governor fu wi Mama Banyi, wi Centrale Bank fu Sranan, gi presidenti ala sani di a ben mus sabi na anu nanga na yesi. A ministri fu prangrontori, fisitori nanga kwetitori go fisiti na dorpu Yengiston. So a tyari wrokosani go gi den sma dape èn a kapten fu a dorpu disi, kapten Benny Salgi, ben breiti nanga a fisiti di ministri permanent Sewdien go fisiti a dorpu disi. Covid e rigeri a Sranan. A ministeria fu Skoro Afersi, Sabidensi nanga Kulturu taki nanga ala den bontu fu den sma di e gi leri na skoro. So den teki a bosroiti taki bigin fu 10 januari notinoti no sa tyentyi na skoro tori. Ala skoro sa opo. So meistri, yufrow nanga pikin di mus teki leri, hasuwa go a skoro, bika no wan skoro no sa tapu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.